I like you when you have challenge. Mahalala, I like you when you have bagang blast. Hindi kayo maklaro. Di kayo Wala kayo ni guys, sige. guys. Lawrence, I like you when you have mong mata kay libutan og pink. I like you when you have imong kilay kay dakuon, anak. Ala, grabe. Zoom, Trish, zoom. Sige, ikaw, Trish. When you have a long lips. Sige. Go on. I like you when you have going sa ilong nga kuhan sirkulan. Okay. I like you when you have puno og concealer ang imong nawong. You have dapat diri palibutan ng kulay. Go. Go. Guys, mura tagdang nungkab sa iring. I like you when you have uling in your face. Oh, tali. Iring nung kaban. Sige, ikaw sa ako Ate, Sige. I like you when you have palibot nga itom kanang uling. Sige. I like you when you have kuan kanang gikan sa kilay palibot sa imong mata. Hado. Sige po kadalado. I like you when you have kanang imong mata ay kilay taman dila sa imong baan naon ako. Naon. I like you when you have a white dili. Okay, ikaw sa ako ay. When you have Grabe no kakabioy. face. Pink! Uy, pink ra pud ako. Uy, hindi po ninyo Okay. pink. Maluoy mo. Lawrence, Ito mo ako. I like you when you have Hello. gikan sa ilong butangan ako og white nga circle dayon sa sulod kay pink. Then ay dili. White nga circle dayon itom gamay then pink. Sige. I like you when you have ang imong lipstick palibot og mga lipstick. Aray mo. Padul Trish. That is the result. This is the result. Iringlong kaban. Bye-bye!